RAM dan hard disk yang sudah kita sediakan untuk melakukan upgrade. Selanjutnya kita buka satu-satu hard disk yang sudah ada untuk mempermudah melakukan instalasi atau pergantian RAM yang lama ke yang baru. Ini hard disknya kita copotin satu-satu. Sebelumnya itu kita tandain yang mana di drive 1 hard disk hard disk 1 di drive 1 dan selanjutnya, supaya nanti nggak keliru pada saat pemasangan hard disknya ke drive-nya. Itu adalah slot RAM-nya agak nyempil. Kita copotin RAM yang lama terlebih dahulu. Ini sangat hati-hati ya, jangan sampai RAM-nya masuk jatuh ke dalam, itu malah tambah susah nanti ngambilnya. Jadi harus mesti perlahan-lahan copotinnya. Ini RAM yang lama 2 GB, kita ganti atau kita upgrade ke RAM yang baru itu 8 GB kali 2. Dan perlu diperhatikan bahwa spesifikasi RAM harus sama dengan RAM yang lama. Ini masukinnya agak ribet karena posisinya yang sulit. Oke, satu-satu. Nah, sekarang kita masukkan RAM yang kedua. Ini 8 GB juga, jadi total ada 16 GB. Kita masukkan di slot yang kedua. Oke, setelah itu kita pastikan semuanya rapat, nggak ada RAM-nya yang keangkat, semua tertancap dengan bagus. Selanjutnya kita masukkan hard disknya berdasarkan urutannya. Drive 1 hard disk nomor 1, drive 2 atau di slot drive 2 hard disk nomor 2, dan begitu pun selanjutnya. Kita masukkan satu persatu. Nah, ini karena kita ada penambahan satu hard disk untuk di by nomor 5, kita pasang dulu hard disknya. Oke, pertama-tama kita copot dulu yang bagian sampingnya, kiri kanan, untuk memasukkan hard disknya. Oke, setelah kita copot, kita pasang kembali dengan ditekan ya, mesti pelan-pelan tekannya. Intinya jangan sampai patah karena kunciannya itu pakai bahannya terbuat dari plastik. Oke, setelah semuanya terkunci dengan bagus, kita masukkan ke bay nomor 5. Oke, selanjutnya kita tinggal nyalain, pasang adaptornya di belakang, kinepnya kita nyalain. Habis itu kita tunggu sampai kinepnya melakukan booting dan semua hard disk dan RAM yang kita pasang tadi terdeteksi dengan baik. Selanjutnya kita akan tunggu bootingnya dan login ke webminnya. Oke,
Oke, sekarang kita coba tes masuk ke webmin-nya. Oke, ini udah nyambung. Oke, administration control-nya udah bisa diakses. Kita coba masuk. Oke, udah masuk ya. Oke, sekarang kita coba cek RAM yang kita upgrade itu apakah sudah terbaca dengan baik oleh sistem. Oke, ini kita coba buka ya. Kita lihat di hardware monitornya. Oke, ini udah terbaca ya, 16 GB. Total semua dari 8 GB kali 2. Artinya kita sudah berhasil untuk melakukan upgrade RAM di QNAP ini. Selanjutnya untuk harddisknya kita coba cek juga apakah sudah terbaca. Oke, udah 4. Nah, udah terbaca juga ya di slot nomor 5. Oke, harddisknya pun sudah terbaca. Dan untuk gimana cara expand capacity-nya dari RAID 5 kita tambah 1 harddisk jadi 6 harddisk. Ditunggu aja di video selanjutnya. Terima kasih.